Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, kita telah melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Kita telah berzikir dan berdoa. Tentunya kita berharap semoga segala amal ibadah kita diijabah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkoammengngi mancaji saba'i nato salama lino, salama akhira, insyaallahu ta'ala. Amin. Nah, hadirin yang kami muliakan, dalam salah satu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berpesan kepada kita semuanya. Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu zalik." Bettuanna ro adanna Nabitta, masaro megai umuru'na umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara 60 sampai 70, sedikit sekali yang lewat 70 tahun. Aga bettuanna, Bu, Pak, napauakki Nabitta makkuae? Salah satu tujuan utamanya, sarekkoammengngi weddingngi maccaki matoro'i wettutta, pakkegunai umuru'ta, nasaba ternyata kita hidup di dunia ini cukup singkat sekali. Antara 60 sampai 70, sedikit yang lewat itu. Nah, oleh karena itu, alhamdulillah, salah satu hal yang membuat kita beruntung dan tidak rugi ketika kita mendengarkan ceramah seperti ini. Karena inilah yang dinamakan watawasau bil haqqi watawasau bis sabar. Tu sipaseng-paseng ri anu madecengnge, tu sipaseng-paseng kada pekku carana. Na tu sabbara pigau parentana Puang Allah Ta'ala, tu sipaseng-paseng kada pekku carana ininiri pappesangkana Puangnge. Karena ternyata kalau kita mau lihat ayat ini, surah ini, Wal Asri, dari ayat pertama sampai ayat terakhir, ternyata ayat ini, Bu, Pak, napauangngi langsung Puang Allah Ta'ala, maka termasuk itu rugi. Termasuk kita manusia yang rugi kalau kita tidak pandai mempergunakan waktunya. Kegana? Tau rugi, tau de'na mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Mateppe si napi de' nakkamala madeceng, tau rugi to. Watawasau bil haqqi, sipaseng-paseng toki ri deceng sibawa anu sabbarakengnge. Inilah yang dapat mendapatkan keselamatan dunia akhirat. Makanya Syekh Mustafa Al-Adawi dalam bukunya At-Tashilu li Ta'wili Tanzil, kalau nggak salah dia pernah mengatakan begini, bahwa iyatu sahaba'na Nabitta, Bu, Pak, ko siruntu'i ko lalengnge, iya penasaran narekko nabacai aya'e, nabacai sura'e. "Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabar." Nah, ini supaya memberikan motivasi untuk mempergunakan waktu dengan baik. Nah, hadirin yang kami muliakan, jaji iyatu ajjalattae maponco sitongenna. Sementara apa yang kita tuju di akhirat itu selama-lamanya. Ya kokko ko lino, Bu, Pak, pusing kadaga yanre baja, aga sipake sangadi, maga galuttae, maga dangkangetta, kita pusing. Apakah kita beruntung atau tidak? Kenapa kita tidak pusing dengan persoalan masalah akhirat? Makanya Ibnu Athaillah dalam kitabnya itu, Syarhul Hikam, makkeda herangnga mite naseng tauwe je. Engka gaga najami Puang Allah Ta'ala, tapi maladde tapusingi ero gaga najamingi Puang Allah Ta'ala. Engka to agaga de najamingi Puangnge, tapi maladde tapusingi ero. Aga najami Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, najami Puang Allah Ta'ala dalleta. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Binatang melata saja itu dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apatah lagi sebagai manusia. Makanya makkeda Doktor Aid Al-Qarni dalam bukunya La Tahzan, "Jangan Anda takut selama Anda menjadi orang yang beriman." To kapere lagi napanre Puang Allah Ta'ala, apalagi bangsanata to mateppe'e. Tapi yang menjadi persoalan, kita selalu pusing dengan persoalan ini, aga yanre baja, aga yanre sangadi. Memang wajarlah tu mappikkiri. Karena iya topa nailolongeng narekko tu makkareso di. Tapi tingerang, la haula wala quwata illa billah. To, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, tapikkiriki mui ria linota, tapi aja tosi tallupai akhirata. Najami dalleta Puang Allah Ta'ala, hadirin yang kami muliakan, tapi de' najamingi Puang Allah Ta'ala mattamaki suruga. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Nigi-nigi tau mappigau deceng, iko lolongi pappedecenna. Nigi-nigi mappigau nu masala, nu maja, iko pertanggungjawabkan yolona Puang Allah Ta'ala. Coba gare, Bu, Pak. Sudah berapa umurta ini? 50, 40, 60, 70. Kenapa kita tidak khawatir, hadirin yang kami muliakan? Makkada ko mate ka matu, salama mokka ga laleng kiburu? Ko pura kama lino, magampang moga matu papparessaku? Ipatama moka ga matu suruga? Biasa ki ga mangkalinga, ko engka to maddareki makkada mapeddi ladde ulukku. De tu kapang engka tangkalinga kutana, "Kana magi na mapeddi ulummu?" Paling makkada, "Wais, macakke ladde laleng masigi e, nataro AC jadi bolokanga." De tu ga kapang engka tangkalinga makkada, "Mana mapeddi ulutta?" Manre ki wita bodres tu, kada, "We, mapeddi ulukku, dessa iyaro maladde upikkirika kada tama moka gaji suruga ko mate ka e." Engka ga taruntu makkoro. Maka mana mapeddi ulutta kai, pusing asa di mappikkir, "Gassa tu tama moga je suruga ko tu mate we. Tu salama moga je matu laku tede gaga tu manre paracetamol gara-gara makkoro." Engka ga tangkalinga? Tidak ada. Nah, inilah hadirin yang kami muliakan, mudah-mudahan pada subuh hari ini tu sipakainga pekku carana, Bu, Pak e, ipakkeguna umuru'ta iye cedde e we. Naweddingi, Bu, Pak, salama lino, salama akhirat, insya Allahu Ta'ala. Nah, sekarang ini adalah musim haji di, betona tanggal saga, Pak Ustadz, padahal berangkat jamaah hajinya Sidrap. Iya matu tette ruai. Nah, iyaro, Bu, Pak, siaga jamaah hajina Sidrap? 500, eh? 250, berarti mega mopi Penrang, lebih 300. Nah, makanya hadirin yang kami muliakan, nasaba cedde ladde mi jamaah haji na mega ladde daftar tunggu. Make ga to pusing makkokkoe. Weh, magani ko makkoe na tu matoana na ipa tu menre makkena daftar tunggu sattau je. Saya katakan kepada kita hadirin yang kami muliakan, iya de nasanggup menre Makkah nasaba degaga duina nale daftar tunggu malase, tidak usah kita pusing. Iya ko pakkasiwiang amala melo talallu, de napassaki Puang Allah Ta'ala. "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Hanya orang-orang yang mampu yang diperintahkan untuk melaksanakan ibadah haji. Haji kan kewajiban memang. Tapi la yukallifullahu illa wus'aha. De nasuroki Puang Allah Ta'ala ko degaga pakkulletta. Makanya, Bu, Pak, alhamdulillah, wa rahmati wasi'at kulla syai. Pammasena Puang Allah Ta'ala nasang meliputi segala-galanya. Bettuanna, agi-agi tajama, Bu, Pak, selama kita ikhlas, kita akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iridi meloe lo Makkah degaga duita, meloki umrah. Mudah-mudahan monroki mangkalinga paccarama pada iye, lolongekki appalang haji, manglolongekki appalang umrah. Coba. Ada hadis. Ini dari Anas bin Malik, diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Aga naseng Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal ghadata fi jama'atin." Barang siapa yang sholat subuh berjamaah, "Tsumma qa'ada yadzkurullaha hatta tatlu'as syamsu." Pura massempajang subuh mabberejama, monro tudang-tudang massikkiri. Massikkiri di. Iyaro tellae massikkiri, Bu, Pak, tennia makkada subhanallah walhamdulillah bawang. Memang sikkiri memang iyaro. Tennia mangaji bawang, termasuk marengkalingaki paccarama itu maringngerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya ko tu maccarama, jangan datang mangaji to jolo. Apa mupasigaru-garu bawang sikkiri. Tu maccarama ini. Arengkalingani to. Nigi-nigi massempajang subuh ri gau engkana mabberejama, purana massempajang subuh monro tudang-tudang massikkiri maringerrang ri Puang Allah Ta'ala sampai terbit matahari. Setelah terbitnya matahari, dia sholat sunat dua rakaat. Aga naseng Nabitta, "Kanat lahu ka ajri hijjatin wa umrah. Tammatin, tammatin, tammah." Dia akan mendapatkan pahala seperti orang berhaji dan seperti orang umrah, sempurna pahalana nalekki Puang Allah Ta'ala. Jadi makkuero. Jadi agguruang aga melo yala, Bu, pallani haddesae he. Maka ko puraki massempajang subuh aja tappa temmadde. Monroki jolo tudang-tudang massikkiri di. Kemudian selanjutnya, iyaro pale ko muba matanna essoe, aja tosi na mattengngang muba matanna essoe tu massumpajang, ka de na wedding massumpajang tu ko mattengngang muba matanna essoe di, malliwe pi matu. Nah, ini yang dinamakan sholat syuruk. Makanya ada ulama mengatakan itu sholat syuruk itu sempajang duha mato sebenarnya. Coba tellung rupa kare wettunna sempajang duha e. Engka wettu duha pertama, wettu duha pertengahan, dengan terakhir. Ini duha pertama. Nah, jadi ko muba matanna esso kira-kira 15 menit atau 20 menit sesudahnya terbit matahari, baru kita sholat dua rakaat. Insya Allah. Nabitta makkeda lolongekki appalang haji, lolongekki appalang umrah. Ya, tapi aja takkaraja, nappa tu lo Makkah ko makko itu. De, tette nawajikiki haji ko engka duita, ko de pa nengka talo Makkah, cuma appalanna mi haji, lolongekki appalang haji, appalang lolongeng umrah. Nah, inilah hadirin yang kami muliakan. Jadi, iyaro idi de tu lo Makkah ya sabbaraki. Ilolonni ba makkeda mudah-mudahan nalekki dalle Puang Allah Ta'ala natu menre to Makkah. Dan memang bahwa ibadah haji itu memang termasuk, Bu, Pak, termasuk ibadah yang terbaik. Bahkan ada ulama yang mengatakan, berpendapat itu kemarin saya baca dalam kitab I'anatut Thalibin, saya tidak tahu siapa namanya ulama itu yang berkata bahwa masero malebbi haji daripada sumpajangnge. Ada ulama berpendapat, ada pendapat ini. Engka mato makkeda de, masero malebbi haji, aga senna sempajangnge daripada haji. Mungkin karena perjuangan dalam ibadah haji itu terlalu banyak sehingga dia mengatakan bahwa masero malebbi haji daripada sumpajangnge, Pak. Ya, ko haji ki kan makkamajani magani ko, ko massempajang ka de to. Palingan kami cileng ko tu, isuruki massumbang ko engka duita. Ya, pale ko de gaga aja na. Nah, makkomiro. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak, pernah ditanya, "Ayyul amali afdal?" Jama-jamang aga kaminang makanja, jama-jamang aga kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, jama-jamang aga kaminang mega appalanna? Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Imanun billah." Yang pertama beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian al-jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah. Kemudian yang ketiga adalah hajjul mabrur. Haji mabrur. Jadi artinya, na Nabitta na makkeda wettunna itanai jama-jamang aga, amala aga kaminang makanja, salah satu di antaranya adalah haji mabrur. Kenapa hadirin yang kami muliakan? Nasaba ternyata haji ero, kalau kita melaksanakan haji, innal hajja yahdimu ma kana qablahu. Bettuanna yako menreki Makkah, Bu, Pak, naruttu manengngi sininna jama-jamang salai pura tapigauki. Bettuanna yako menreki Makkah, naddampengeng dosata Puang Allah Ta'ala. Adalah ulama yang mengatakan, naddampengeng maneng dosata Puang Allah Ta'ala, sehingga kayauma waladathu ummuhu. Pada-pada wettu ijajianna, wettu massuna pole wettanna indo'na. Artinya kan ero anak biccu kan de gaga dosana. Nah, jadi makanya orang-orang yang berhaji itu ada ulama yang mengatakan yaddampengeng maneng dosana, engka to makkeda de. Jadi makanya yako tu melo menre Makkah tu, Bu, Pak, perbanyak-banyak tobata. Nah, yako toba toni, melo dampeng toni ri Puang Allah Ta'ala, de sisa nagaga. Nasisa Puang Allah Ta'ala. Nah, dan sepakat para ulama bahwa kalau kita sudah bertaubat, natarima Puang Allah Ta'ala parilodotta, senna dampetta, ilo dampengetta, naddampengeng maneng dosata Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Kemudian yang perlu kita ingat bahwa ternyata orang-orang yang melakukan ibadah haji itu termasuk dia wafdullah. Utusanna Puang Allah Ta'ala. Tamunnaki Puang Allah Ta'ala ko Makkah. Aga bettuanna, Bu, Pak? Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-hujjaju wal ummaru wafdullah." Iyaro, Bu, Pak, to menre Makkah melakukan ibadah haji dengan umrah, utusannaki Puang Allah Ta'ala. In da'auhu ajabahum, narekko millau doangngi, natarima Puang Allah Ta'ala parillau doanna. In istaghfaruhu ghafara lahum, narekko millau dampengngi, naddampengeng dosana Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya nasaba tette aruai matu najokka jamaah hajina, apa namanya, Sidrap, yang mendengarkan suara saya ini, karena ada juga saya lihat ini live ini, di. Ya ko tangkalinga ka, tolong ini. Perbanyak doata, perbanyak istighfarta. Kenapa hadirin yang kami muliakan, natarima Puang Allah Ta'ala parillau doatta. Iyaro idi kongka keluargata mello Makka, tapodangi, makkada illo doangengnga. Ya, apa sih sawita te kongka sumpuluna mello Makka? Alliangnga cere, alliangnga sujadang, alliangnga cilla, alliangnga piso, dan lain sebagainya. De' nasalah, tapi abbereki dui. Aja mi bayar liang. Kadang kadi malah he, ale 1 juta, alliangnga piso ah. Alliangnga cilla, de' sana marigaga. Tapi yang paling perlu itu suruh doakan. Suruh, mappamula mi nasale bolana lattu, Pak, Makka lattu lisu natarima Puang Allah Ta'ala parillau doanna, Nabitta makkada. Malasaki suro ka illo doangnga bare madisikka. De'na mi tarala balu-baluta illo doakki ka illo doangnga bare laris jualan saya. Engka anakta cewek, mamulo macoane de'pa namallakke, podangngi kada illo doangngi anakku. Insya Allah. Apa boleh nasaki Puang Allah Ta'ala. Itulah doa. Nah, itu, Bu Padi, makanya saya ingatkan sekali lagi, dan termasuk juga masalah sholat sunat safar itu bagus sebenarnya, walaupun Syekh Nasiruddin Al-Albani menganggap bahwa hadisnya sholat sunat safar itu adalah dhaif, akan tetapi hampir seluruh imam mazhab yang empat ini mengatakan mustahabun, makanya narekko massempajang sunat safar ki. Dan ada dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu yang ditulis oleh Syekh Wahbah Suhaili. Nah, engka koro makkada makanja narekko massempajang sunat musafir ki sebelum kita berangkat. Nah, walaupun Syekh Nasiruddin Al-Albani mengatakan itu hadisnya dhaif, tapi saya lebih cenderung kepada ahli fikih kita ini. Ya, itu. Nah, apa, Bu, Pak, bagusnya? Ternyata ko massempajang sunat musafir ki kan, rakaat pertama bacaki Al-Fatihah nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Nappa rakaat kedua sesudah membaca Al-Fatihah kemudian membaca Qul huwallahu. Ya ko puraki makkoro, Bu, Pak, to, ko purani makkoro, "Assalamualaikum," bacaki Ayatul Kursi, bacaki Li ila fi Quraisyin, bacaki Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapassalama ka mallo lisu. Eh, Puang, tennapodo manjaji haji mabrur ka, insya Allah. Barakana Ayatul Kursi natarima Puang Allah Ta'ala. Ada di situ catatannya itu, tahqiqnya siapa namanya? Profesor Wahbah Suhaili, maka itu yang selalu diamalkan para ulama-ulama salaf itu tentang membaca surah Ayatul Kursi kongka melo nalawi. Nah, iyaro, Bu, Pak, membaca Ayatul Kursi kongka melo lawi, tennia tu makkada lo Makka bawang. Meki menre Juppandang, bacai. Meki lo massinga, bacai. Bare nawajaki tauwe. Meki lo mangarisang, tabaca bare menre arisatta. Engka to podang, engka pekkuni ko nabaca maneng, pasar tarisangngi niga na menre. Nigi-nigi makanja bacana mangaji menre. Makanja carana mangaji menre tu dallena, iko menre. Itu. Jadi seperti ini, Bu Padi, perlu kita amalkan itu. Nah, perlu kita amalkan tentang persoalan-persoalan seperti ini. Yang jelasnya, iyaro, Bu, Pak Haji itu, tamunna ki Puang Allah Ta'ala, utusanna ki Puang Allah Ta'ala lo Makka, jangan sia-siakan. Iya toro idi, Bu, Pak, kongka keluargata mate koro, okko Makka sabbaraki. Magi na sabbaraki, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mate ko salah siddinna tana mapaccinna Puangnge, apakah di Madinah atau di Makkah, bu'itsa aminan yaumal qiyamah. Maka dia nanti di akhirat termasuk orang-orang yang selamat. Ko engka tau mate ko Makkah, ko mate Madinah, menre Makkah, insya Allah selamat ki matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya ada pendapat ulama mengatakan makkada, ye ko engka tau menre Makkah de nengka nilloi matengnge koro, kurang sukku hajinna. Ai, nulle mitau kapa jamaah haji millau doang mate koro. Nigi-nigi kada menre Makkah de nillau kada epo tapa mate na ko Makkah, ai, kurang sukku hajinna. Engka to pauang makkada, wasa de nawedding illau doang matengnge, cocok de nawedding illau doang supaya mateki. Tapi de namarigaga illau doang supaya husnul khatimah ki. Kan husnul khatimah ki sanna ko mateki koro. Nah, itu, hadirin yang kami muliakan. Isi tonganne melo upauangngi persoalan masalah haji ini. Iyaro kutu menre Makkah, iyaro maladde tapikkiriki je makkada haji mabrur mukka ga je. Itu yang selalu kita ingat. Haji mabrur mokki ga je ko lisuki, hadirin yang kami muliakan. Natarima moga Puang Allah Ta'ala hajitta. Makanya ada kaidah itu yang disampaikan oleh para ulama supaya makbul hajitta, natarima hajitta Puang Allah Ta'ala. Makanya yang pertama, ayyakunal hajju khalisan liwajhillahi ta'ala. Yang pertama, Bu, Pak, bare haji mabrur ki natarima hajitta Puang Allah Ta'ala, aja gaga takkattai menre Makkah sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kita betul-betul ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pale ko nolli kita haji ko pole ki Makkah, itu sana salah. Salah kita sedding engka koroe. Idi mani pikirikiwi. Iyaro panitia masigi e, nateppu yasenna ero wettunna massumbang. Umpamanya Laupa to. Laupa massumbang 500 sebbu. Sisenna ero pura te massempajang, makkeda ero Laupa, napodang ero aga senna protokol e nakke, "Made mupaui Haji?" Makkeda Haji Laupa, "Naliwa eganna ongkoso'ku menre Makka tu magi makkeda bammo Laupa." Kira-kira salai ga ko makkuiro? Nia'na mani rita to. Nia'na mani. Tapi salai ga kira-kira, Bu, Pak, narekko yolli te haji ko pole Mekka? Ada katanya Mama Dede mengatakan, "Jangan mau dipanggil haji. Karena kita ria." Kalau saya tidak. Saya pernah membaca bukunya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi yang dari Mesir itu. Dia mengatakan, "Makkada aga passabara, Bu, Pak, na yolliki haji ko poleki Mekka?" Makanja sa, supaya tu pole Mekka maingai. Nasaba engka dua passabara, Bu, Pak, sinnangi yolliki haji. Yang pertama sinnangi yolliki haji ko poleki Mekka, siddi tanra, Bu, Pak, makkada sukkuni pappenyamenna Puang Allah Taala pura tatarima. Pekko tella sukku e, na dena sembarang to menre Mekka. Dena cocok menre Mekka to ko tu malasa. Panattengi pemerintah. Mena mo pekko galata ko degaga dita, de sisa na to cocok menre Mekka, pada to cocok tu mallalang. Kan makkuiro. Berarti engka pa dui. Madising pi. Madisingngi pappenyameng kaminang maraja. Namo aga mappunne ko malasa ko de to samang dega gunana. Cantik beneta, tapi stroke-ki, mulle ga marigaga e. Nakapi limammu. Cantik beneta, tapi nakennaki penyakit gula. Aga mulle ga marigaga e, na de nulle marigaga e lama marupa. Coba. Coba gare ini. Pappenyamenna Puang Allah Taala. Engka si magalaki sina degaga dui, malah mancaji malasa ulu matokki. Pami maneng mabbalanca keke degaga dui. Pappenyamenna Puang Allah Taala. Engka si duita, madisingi si de siga kappala tola pekko si carana. Jadi makanya itu, Bu, Pak, ku yolli te haji, itu suatu syiar bahwa orang itu telah sukkuni pappenyamenna Puang Allah Taala pura natarima. Sukkuni, jadi makanya tasukkuruki. Yang kedua, sinnangi yolliki haji itu satu syiar bahwa orang itu sukkuni, aga senna rukunna sellengnge pura napigau. Karena ada ulama yang mengatakan rukun Islam yang terakhir itu adalah haji. Rukun Islam yang terakhir adalah haji. Jadi makanya kongka to yolli haji berarti ro tauwe sukkuni rukunna sellengnge napigau, makanja'ni sahada'na, makanja'ni sampajanna, makanja'ni puasana, makanja'ni sekkana, makanja'ni hajinna. Jadi kongka to yolli itu satu syiar bahwa ero tauwe sukkuni pappenyamenna Puang Allah Taala natarima, sukku toni rukunna sellengnge pura napigau. Jadi makanya tu kongka to pole Mekka, dena nacoco tu ko de tu massumpajang. Dena coco. Pa, kan penyempurna itu, makanya ko de massempajang jolo menre Mekka. Engka to matoa, alena maccuritang aro. Benena pauang, makkeda ro naseng amuremu na. Karena nalana karekeng. Napodanga naseng kada maga naseng ko lai balu ni galungnge tu menre Mekka. Makkeda benena, aja moi to nammekkang jolo, mupikkiriki moto tu mappabbutti manu jo mupajai. Apa dena nacoco ko tu pole Mekka na tu kiro sala mopa. Haji napa mappabbutti manu, ai. Tania haji mabrur tu, haji magaruru itu. Iya. Karena kan itanai gurutta to, makkada engka gaje tanda-tandana ko haji mabrur ri tauwe. Ada ga tanda-tandanya haji mabrur? Ada. Ya ko meloki mite ko engka tau pole Mekka, Bu, Pak, na pede makanja sipa'na ko pole Mekka, haji mabrur itu. Natarima Puang Allah Taala. Ya ko engka tau, Bu, Pak, pole Mekka na pede mabessa, insya Allah haji mabrur itu. Engka tau pole Mekka pede rajin mabbere jama, haji mabrur itu. Tapi ko engka tau pole Mekka na pede menceng mi kedo salana, haji magaruru itu. Haji mardud, haji yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pakanjaki, Bu, Pak, di, ero idi melo menre Mekka, ya sabaraki ko degaga duita. Ya, makkuero. Tidak usah kita stres apa. Pernah saya membawakan nasihat, apa namanya ini, manasik haji di Makassar itu. Sijitta mo pole Sidrap rekeng mundang anu maccarama. Ro pura ko maccarama engka podanga. Makkada ustaz engka naseng okkoro e. Udah usala bene kepala desa. Iyaro bene kepala desa ero engkani pasporna, lengkani barang-barangna melo Mekka. We, de najaji menre Mekka, pa irisseng kana tappa monro dare mattampu'i. Mattampu'i ro bene kepala desa ero. Jadi makkedai dottoro e, aja jolo tamenre Mekka, Bu, Pak, bahaya kegugurakki matu. Jadi dipending itu, tidak jadi naik ke tanah suci. Iyaro benena kepala desa e, Bu, Pak, pusing ladde. Wettunna gare lisu bolana, bena leppo wettanna ko lirie. Nakkada wetta topa kecilakaanna itu melo na menre Mekka na engka topa sapahala-halangi. Upodangngi ro to maccuritangnga, akkanala de citania anewa siruntu tu benena kepala desa e. Coba iya anewa siruntu tu benena kepala desa e, meka tanaiwi. Makkeda niga sitongenna salah. Wattammu salah atau iko salah? Niga kira-kira salah, Pak? Wattanna salah atau punnana wattang? Iko tu supunnana wattang salah, Pak, misseng kada ko tu mattampu de nawedding menre Makka, magi nengka mula kula-kula da makko ero. Maka tasadi padahal engka cocok to. Pakawa to. Itu. Misseng ka ko tu mattampu de wedding menre, magi nengka mula kula-kula da makko ero. Pole puasa nappa mula kula-kula da. Ai, tapi Bu, Pak, ko meloki mabbicara masalah toto, kan tentunna palisu pemeng lao ri Puang Allah Taala di. Ya, sininna gae pole maneng ri Puang Allah Taala to. Segala sesuatu adalah dari Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi ero melo menre Makka, Bu, Pak, taperbaiki niat tadi karena Allah Subhanahu wa Taala. Ma kana lillahi fahuwa muttasilun wa ma kana ghairallahi fa munqati'un. Narekko engka pung gaga ya ijama, Bu, Pak, karena Puang Allah Taala, itu akan sampai kepada Allah. Kenapa? Karena Allah menolong kita. Natulungi Puang Allah Taala. Tapi ko engka gaga ijama tania Puang Allah Taala, pettu itu gaga itu. Tanna tulung toni Puang Allah Taala, tanna laleng toni kekuatan Puang menyempurnakan amal ibadah yang telah kita lakukan. Kemudian, taperhatikan ihe. Ayyakunal hajju bimalil halal. Yang mero menre Makka, Bu, Pak, taperhatikan dui melo tapake mabbalanca. Taperhatikan dui tapake mangistor. Kenapa, hadirin yang kami muliakan? Satu riwayat mengatakan, engka siddi to menre Makka, Bu, Pak, wettunna menre Makka toli makkedani, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya Allah, saya datang memenuhi panggilanmu, ya Allah. Degaga Puang usompa sangadinna idi Puang. Engka sadda pole yase langie, Bu, Pak. Aga napuro sadda ero? "La labbaika wala sa'daik. Zaduka haramun wa nafaqatuka haram." De utarimai hajimmu. Magai? Nasaba de mupake mangistor, mupake manre, pakeang mupake menre Makka. Wassele haram manemmi. Wassele haram manemmi. Sadda pole yase langie, Bu, Pak, makkuaro. Nah, karena itu, taddampeng, Bu, Pak, itu sipakainga e. Ya melo menre Makka, jangan moki terburu-buru narekko di haram melo tapake, Pak, de to tu natarima Puang Allah Taala. Sangugi makkereso alu-alu mi di. Tapakanjaki. Pakanjaki niatta, pakanjaki dui tapake mabbalanca, insya Allah natarima hajitta Puang Allah Taala. Kemudian berhaji mabrurki, jangan kita berbuat kesalahan. Tellung rupa napau Puang Allah Taala, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji." Ye tellung rupa he. Nigi-nigi to menre Makka, Bu, fala rafas. Aga tella rafas, de naweddikki maccapila, de naweddikki moni rota. Itu tidak boleh. Tidak boleh. Wala rafasa wala jidala, de to naweddikki mappangewang. Makanya pesannya ulama kita ko menreki Mekah, harus kita memiliki kesabaran yang sempurna. Nasaba okko tu Mekah, ai, wala fusuqa wala jidala, ya, pokoknya banyak sekali engka maneng rupanna tau, makanya perlu ki sabar. De naweddikki mappangewang. De naweddikki mappangewang. Iyaro, makanya salah satu triknya itu ko menreki Mekah, sappa iyaro anggota makanja'e sipa'na wedding ewa massahaba. Aja na magala maggosip. Aja na magala mappangewang. Padahal ko menreki Mekah to, biasa tu mappangewang to commo siba to dokoe. Ko sikamarai. Iyaro to macommo ero napoji makkipasi, napoji mangasewe. Yapo to dokoe kaccau ya, Pak, tuli morei. Okko nu maneng ri mappangewang, kada padde itu asewe, kada, maka je pella, mappangewanni. Nah, makanya hindari tu. Iko to madokoe, pada-pada to madoko musappa. Bare. Pertandingan pada more. Ya to commo ya. Pertandingan kutu mangase, bare aja mappangewang, ini seperti inilah yang triknya to. Hindari tu. Wala jidala, jangki berdebat. Ada tu mappangewang, wala fusuqa. Wala fusuqa itu termasuk kata-kata umum itu. Fasik adalah melakukan segala hal yang dilarang oleh agama. Nah, saya pernah melihat baru-baru ini, sekarang tua, tapi itu katanya sudah pernyataan ulama dari Madinah, itu imam besarnya Madinah, mengatakan bahwa iya nasa jamaah haji ko tulo Makka, lo nasa Makka, namo mattengngaki makkatoba Juma to lima putuli tu masselfie makkoe. Jangan ki selalu masselfie, lihat itu. Dena yatteki mappoto ko koki Makka, tapi lihat suasana dan keadaan. Ini ko baca katoba itu aja tappoto. Karena jangan sampai nih yang dinamakan fusuk, melaksanakan hal-hal yang dilarang oleh agama. Nasaba mabbicarai lagi, de nawedding apalagi mappoto-poto, pada mujampangi pakkatoba. Jangan sampai gara-gara mappotoki, de natarima hajitta Puang Allah Taala. Ya, pung makkada jokka-jokka ki natu mappoto, kan tidak jadi masalah, tapi matang ti makkatoba. tuli mapputu, mapputu, sekali tuli papputu, bahaya ini. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, jadi yang jelasnya bulan ini, insya Allah, micawe menre haji, sumpu lolota pada-pada tasellang. Ya, kita doakan mereka mudah-mudahan haji mabrur, mudah-mudahan Bupa menjadi orang baik setelah dia kembali dari tanah suci, naweddingi termasuk nasa Nabitta, makkeda Nabitta, "Al-hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah." Iyaro haji mabrur Bupa degaga balasanna kecuali sorga. Tapi tangkalingi mawata tu denre sara'na. Mawata sara'na. Nah, kemudian selanjutnya saya juga singgung sedikit di persoalan masalah kurban. Itu pokoknya malampe ladde. Itu apa? Masalah kurban itu perlu to Bupa iperhatikan. Kenapa? Nasaba iyaro makkarobae siddi to parentana Puang Allah Ta'ala, dan ternyata mega ladde to appalanna ko tu makkaroba, bulu-bulunna, tanru'na, kanukunna itu menjadi appalang maneng, tappunnai pasitimbang maneng matu. Menjadi appalang ero di. Jadi makanya rugi ki tu ko engkamu pakkulletta de takkaroba. Tapi engka si makkada, degaga diku makkokko stasi, tapi engkamu itajang, wedding muki gaminra dui. Oh, iyaro dalam Majmu'atul Fatawa Ibnu Taimiyah, itanaiwi anre gurutta. Ternyata Bupa, iya kongka umpamanya tataja dui to, umpamanya idi pagalungnge, purani mappasangki, tapi depa nawajaki padangkangnge, wedding ke siminra dui. Naipake makkaroba, weddikki. Nah, iyami mancaji persoalan, Bupa. Narekko tiai lakkaitta makkaroba, aga nipigau? Nah, iyako mega modi na lakkaitta namaka sekke, de namepigau parentana Puang Allah Ta'ala, de namarigaga yala duina. Naipake makkaroba. Makkada micai matu de paja micai. Iko puraki makkaroba, assateki, akkonroki, accotoki, nappa mupanreang. Ko purani nanre, napodanni makkada makanja ga manre, kada makanja ke, duimu tu ipake makkaroba. Tanna paja mencai. Iya bare mi iko ite, iko mato manre, iko mato matama suruga matu, iko mato lolongeng appalanna, seperti itu. Nah, jadi makkeda anre gurutta Ibnu Taimiyah ketika dia ditanya, "Pekkoni ko engka inratta, Bu, Pak? Engka dita 2 juta, umpamanya 2 juta 100 le waja, makkaroba siddi tau to ko saping. Engka dita 2 juta, tapi engka to inratta. Kega namasero malebbi makkarobae daripada manggasennae makkamaja inrengnge." Nah, iya kaminang makanjae, tanai iyaro to tunrui minreng. Makkada engka diku e 2 juta he. Macinna ka makkaroba, macinna to ka wajaki. Tapi iya ko lo wajaki, de nawakkaroba. Iya ko makkaroba ka, de nalo wajaki, pa iyami baddiku e. Iya ko makkedaro tonroi minreng dui, pakeni jolo, pada topa mapparelluangngi, masaro malebbi makkaroba daripada makkamaja inreng, naseng Ibnu Taimiyah dalam kitabnya Majmu'atul Fatawa. Tapi ko makkedai punnana dui, wajaka. Waja aja takkaroba. Mappangewangngi itu, kalau makkaroba, makkaroba de waja inrenna. Nah, seperti inilah. Makanya itu hukum itu juga kita harus paham. Di hukum itu kita harus paham. Nah, itu. Iyaro to matewe, Bupa, wedding moga yakkaroba to matewe? Wedding moga yakkaroba to mateta? Yang jelasnya Ibnu Taimiyah dalam Majmu'atul Fatawa mengatakan, "Wa tajuzul udhiyatu anil mayyiti kama yajuzul hajju was sadaqatu anhu." Wedding la yakkaroba to mateta pada-pada toha weddinna la yassumbangeng, pada-pada toha weddinna la yahajjiangeng. Ko engka to menre Mekka na, kan ada namanya haji badal ni, boleh. Boleh diniatkan pahalanya, wedding sah. Massumbangki masigi wedding, naseng Ibnu Taimiyah, kenapa tidak boleh? Kenapa tidak boleh berkurban untuk orang meninggal dunia? Jadi Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan, wedding la yakkaroba to mateta. Iyami ro mancaji persoalan naseng Syekh Shalih Al Utsaimin, nasengngi de nacocok ko to mateta langsung yakkarobang. Nasaba iyaro naseng Nabitta, amurena tellae La Hamzah, benena tellae Khadijah, anaknya siaga anakna mate, de naseng nengka nakkarobangngi anakna secara istiqlalan. Maka lo akkarobangngi to mateku, de. Iya moha naseng narekko asenna to tuwe tama, alena Ustaz Dahlan umpamanya makkaroba, tuo mopi bapakta ga? Mate ni. Nah, idi to makkaroba, kada uniakengngi appalanna ko ambo'ku iye, itu katanya boleh. Tapi ko to matewe langsung, naseng de nawedding. Ini Ibnu Utsaimin mengatakan. Tapi ulama yang lain mengatakan, de to namarigaga. Jadi ko iya, pada-pada mo itu, to matewe to kata si tanu atau to tuwe, pada-pada mo, yang penting kan intinya kan appalang. Apalagi to makkaroba tette lolongeng appalang. Jang ko to makkutana kada Ustaz, ya rasa ko makkaroba ka uniangkeng ko ambo'ku, engka muga iya appalakku, pa pura wabbere maneng appalanna. Engka satu pai ku punna dui. Ini to ga mate di innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Iniakeng nappaki mannia melo pasalama tauwe, napake appalang memeng ni Puang Allah Taala, apalagi pasalama memeng ni tauwe. Nah, seperti itu aja nani appangewangi ro kana manuto-manuto. Banna galakna mappangewang, nappa deto nakkaroba. Mega makkoro, makkaroba, makkaroba dessa kada. Pangewang kakkaroba no. Itu, Bu, Pak, yang perlu masalah hukum ya. Jadi kalau saya seperti itulah. Masalah kurban. Nah, termasuk, ya, iyaro, Bu, Pak, melo to ka podakki taperhatikangngi. Apa itu, Bu, Pak, karobae sibawa akikae persis sama itu. Dalam kitab Fiqh Sunnah yang ditulis oleh Sayyid Sabiq. Cuma siddi perbedaanna, iya ko makkarobaki ka siddi sapi weddikki pitu tau to. Iya ko mangakeka nasat, mangakekaki siddi anana, siddi saping. Ko sapi melo tapake. Kan ulama-ulama salafiyah itu termasuk dalam Sahih Fiqh Sunnah yang ditulis oleh Abu Malik bin Kamal Sayyid Salim, makkedai, de nasa nawedding mangakeka te pake saping, apa bembe mi nalengngi contoh Nabitta. Tapi kan mayoritas ulama mengatakan boleh. De nasiaga tu panrita makkada, de nawedding to. Kebanyakan mengatakan boleh. Jadi makanya ko iya, wedding mui. Nah, yang jelasnya, iyaro makkarobae, Bu, Pak, persyaratannya itu sekurang-kurangnya ada tiga. Yang pertama, min bahimatil an'am. Binatang ternak yang dijadikan kurban. Kega telah binatang ternak, menurut para ahli tafsir, liyadzkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, yang dinamakan an'am, onta, sapi, ada yang mengatakan kerbau. Nah, menurut dalam kitab Al-Fiqhul Islam wa Adillatuhu, berarti tedo wedding to, bembe, bembala, iya mero. Pekkoni ko manu. Sebenarnya jumhur ulama melarang itu ayam. Jumhur ulama, cuma kalau nggak salah Bilal itu, Ibnu Hazm Al-Andalusi dalam bukunya Al-Muhalla, dia mengatakan weddingngi makkaroba te pake manu. Magi nasaba Bilal makkeda, "La ubali in dhahaitu bidaikin." Namu ya manu pake to makkaroba. Itu Bilal. Tapi jumhur ulama mengatakan tidak boleh. Namu manu gaga. Itu nawedding. Jadi ko iya, ya aja na tu sappa nu makalellengnge. Aja na tu sappa makalelleng, aja na tapake manu. Engka to makkeda ogi naseng. Iya tu ko ramalangngi, iko tu asso allepperengngi. Harus ki mappaddara, de na cocok de tu mappaddara. Harus ki maggere, pokokna harus ko mappaddara. Iya ko iya harus memang ki satu maggere manu ko asso allepperengngi, magi nasaba ko manre manengngi manu bali bolae, makkacinnaki. Makkuamiro. De na pada imangnge na katte, namu de naggere manu jaji to pasti selle muli ki mabbaca doang. Kan makkuero to. Jadi makkuamiro. Itu binatang al-an'am. Kemudian taperhatikangngi umuru'na. Engka nengka to tanaika, kada ustaz meka makkutana ku idi, kaka ami takkutana kada makkuehe. Iyaro naseng ko tu mangakika, wedding moga ro legere wenni bembe. Maka ka wedding sa. Allah, ternyata nagere wenni pa anak bembe pale nagere. De na merissa ko tauwe. Maka ka iko kedo sala idi berfatwa sala-sala tona. Melo kedo sala pa, kaka anak bembe nagere dai. Wedding mo naseng gere wenni kaka wedding sa de na marigaga. Pameko mabbarasanji maele tette sera te semisa de na manasu de sa marigaga. Yang penting kan hari ketujuhnya tuh yang sunnah. Toh, sa marigaga apa itu ko wenni ni ya, yang enggak nesu hari ketujuh itu. Silakan potong lah anak bembe nagere. Kasi-asi na baccuki. Kaka guys. Oh, kan. Itu ro. Ini na ustaz, makanya itu kalau Anda mau berfatwa, perhatikan itu, jangan ke fatwa-fatwa. Engka ayat, engka hadis sana, perhatikan juga itu situasi. Cocok kan fatwata, tapi yang dilakukan di bawah kan salah. Cocok saya di bakal digere wenni, ya miro to salah ero gere wenni, pada mappitang pa anak bembe nagere. Ini persoalan ini. Ya, makanya itu mengeluh ustaz itu harus juga pandai melihat situasi dan kondisi. Ada kadang kayak anak hadis sana, tunggu dulu, cocok mo kana jamar tau ero. Hadirin yang kami muliakan, jadi itu ko bembe yang paling bagus itu 1 tahun. 1 tahun lebih. Nah, ada ulama yang mengatakan 6 bulan ke atas itu boleh, tapi ya makanja ibu pak 1 tahun. Kalamanna sitaungnge pada gaga, nappa ennengnge uleng ko cappu maneng sitaungnge. Umuruna, iya naro ennengnge uleng. Boleh ji, tapi ya ko engka mo siddi tau sitaungnge aja naro ennengnge uleng tapake. Nah, kemudian masalah sapi, sapi kan umurnya 2 tahun. Nah, 2 tahun lebih, makkuero jadi ko loki melli sapi takkutanangngi. Loki melli bembe takkutanang kada siaga umuruna iye. Engka kada patampuleng mi aja tagere wenni wi. Ko de nagenna sitaung bembe aja. Ko engka mo to, walaupun ada ulama mengatakan 6 bulan ke atas boleh. Nah, itu. Sapingnge perhatikan toi. Engka sito tanaika makkada pekko ustaz ko nabelleki pabalue. Ka pekko yaseng, de nagenna sitaung nakkada sitaung. Pekko ni ko makkuro, de mo madosa ko pangalli bembe, ero pa tottong pabalue. Apa nabelleki. Iya mi ko sama turuki ya, kayak taroni gere wenni pada itu ko mita ya. Inilah yang jadi masalah. Nah, kemudian yang ketiga yang perlu kita perhatikan, cacatnya itu. Cacatnya itu sapi atau kambing, ada empat yang tidak bisa ditoleransi. Karena Nabi langsung yang mengatakan, yang pertama, al-uraul bayyinu awaruha. De' nawedding dipake makkaroba tu sapingnge bembe narekko bute matanna, cilling matanna. Cilling matanna de' nawedding, kara matanna de' nawedding. Tapi ko cedde mi pada mi arangnge to, wedding mo. Karena cacat itu yang ditoleransi itu adalah yang sudah parah. Tapi ko cedde mi tu boleh. Ko cilling de' nawedding, apalagi ko buta manengngi. Engka to tanaika kada, Ustaz. Engka makkutana ku idi, kaka aga kada, wasennang engka naseng wangkalinga caramata ko radioe. De' wedding naseng manu tauwe makkaroba pake saping cilling atau sapi buta. Tapi wedding moga te makkaroba pake sapi jilong. Maka kaya de' sedding nangka uruntu sapi jilong, ai. Saping juling, kambing juling, kaka. De' ana kaseddi uruntu makkoro, ai. Maka ka pura ki gammita, kada de' to, kaya pajeni makkutana ko de' to nangka mita, ya. Sembarangan nakkutana ka sapi, mattalipong apa je. Ustaz, engka makkutana, gaga wedding moga karoba sapi jilong, kakai, de' ana kuruntu makkotu. Maka pura ki gammita, maka de', kakai pajeni pele makkutanangi. De' na wedding mega pakkutana tauwe, ai. Ya ko de' to gaga muncul, jangan ditanyakan, pasappa ko balasanna ko makkuiro. Itu nacacca Nabitta tu mega ladde pakkutanana tauwe. Itu passabaranna. Dari pajini paccallang umma'na Nabi Musa, pa mega ladde pakkutanana wattunna isuro gere sapi to. Pasangka tau mate. Na melo misseng ita kada niga tau mpunu e. Turun parentana Puang Allah Taala, makkada gere ko saping. Coba gere bawang mi sapi purani. Allah, nakkutanasi makkada sapi laing atau sapi birang. Purani pura makkada sapi makkoe, makkadasi magai tanrena. Pura si pura kalau makkoe, makkadai magai bulunna. Pura si pura makkada magai bulunna, makkada siaga sanna he. Anak saping atau indo saping. Engka maega pakkutana, turun parentana Puang Allah Taala. Makkada dalam satu riwayat itu makkada, engka sapi, Bu, Pak, ipauwangngi makkada makko bulunna he, makko tanrena, makko umuru'na he. Engka mana sapi pada-pada iyaro, napau ero, anak yatim punna. Na ero anak yatingnge pura podang ko ambo'na, makkada aja lalo mubalu sapimmu. Kecuali engka to melo sapi ulaweng pada-pada tana'na itu sapingnge. Iyanaro isuro gere iro, ero magala makkutana. Makkada memoka gere, tapi memoka mabalu, tapi sapi ulaweng pada-pada, be. Ya ko 150 kilo tana'na ero sapingnge, 150 kilo ulaweng no ma. Aga nako makkuroji, makanya jangan terlalu banyak bertanya kalau memang tidak ada seperti itu, makkada sapi jilo, bembe jilo, aja makkutana ko degaga. Abala itu. Termasuk al-maridul bayyinu maraduha, de to nawedding tu, Bu, Pak, ko malasa ya. Malasa isappa ya, orangnya na malasa. Sehat. Nah, kemudian termasuk al-arjaul bayyinu arajuha, narekko de tu nawedding ko keppangi. De nawedding ko keppangi. Tapi ko keppa-keppa cedde mi wedding mo. Ko istilahna bude kada kece, keppa cedde wedding mo. Nah, iyami ko maladdai de nanulle jokkai ajana. Nah, itu. Tapi ko niko kecelakaan bembe, kecelakaan itu Ibnu Taimiyah itu dalam Majmu'atul Fatawa. Nah, ko keppang ro bembe. Madisi sayalli, tapi ternyata yassioreng ko tu manre sarri engka mana tau leppu ya jena pulu maneng. Magani ko makkuero. Makkeda Ibnu Taimiyah, ya ko engka maka tasellaiwi, tapi ko dena gaga-gaga negoreng enaro. Patenna to keppang yalli. Imi ko loko pabbalu saping kada kega keppang ko, manessa dena cocok. Ko madisi mui gaga. Kemudian yang keempat, al-hazilatul lati la tunki, termasuk madoko ladde dena wedding. Itu cacat kada compi di cilinna polo tanru'na, poki ko nasippui dan lain sebagainya, ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Ada mengatakan sah, ada yang mengatakan tidak. Tapi empat cacat ini sama sekali tidak boleh karena Nabi mengatakan. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, malampe ladde ni. Sebagai kesimpulan dalam ceramah ini, maponco umuruta he, antara 60 sampai 70. Sedde mi liweng 70 e. Makanya pada loki mebu pande pakkeguna umuruta, mudah-mudahan maponco umuruta, tapi banyak amalan yang kita perbuat, wedding salama matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, iyaro sumpu lolo tamelo menre Makkah, mudah-mudahan dia haji mabrur. Iyaro pada idi degae dalle'na pa menre Makkah e. Iloloki mudah-mudahan nalettoki dalle Puang Allah Ta'ala. Kemudian kesimpulan yang ketiga, pada makkarobaki ko engka maka. Ya pale ko dega maka nangka me papinrangi ramuki jolo. Yang penting ko pun kena pinrangi te aja tappangewang nappa makkamaja. Nah, salah itu. Nah, sebagai penutup, pada koloki mai. Pada milo doang. Mudah-mudahan namasiki Puang Allah Ta'ala, untuk salama lino, salama akhirat, insya Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.